Bugün yanan yerleri gördüm. Çok üzüldüm. Biraz önce başka bir ormanda bu çiçekleri görmüştüm. Rengarenklerdi, canlıydılar. Üzerlerine böcekler konuyor, hayat akıyordu. Ama birkaç kilometre ötede her şey yok olmuştu. Aynı çiçekler, aynı ağaçlar. Şimdi sadece kül, düşünmeden atılan bir izmarit ya da unutulan bir cam parçası binlerce canı yok etti. Lütfen dikkatli olalım. Ormanlar bizim nefesimiz, çocuklarımızın geleceği. Bağlandım kaldım, bağlandım kaldım.